Aunke Insel Air Aruba tin Surinam riba e destinacion cu e ta ofrece, te cu awor e pasaheronan mester yega Paramaribo via Corsou. No obstante cu ta spera un reaccion reciproco di e pais di Bouterse y un deadline di minister Oduber di Transporte, ainda Insel Air Aruba no a haya derecho di aterisahe. Ta lamentabel pa un compania cu ta mira Surinam como posibel hub pa buelonan for di Brasil pa Aruba. E CEO di Insel Air cu ta califica henter e storia aki como bruha, ta kere cu conflicto di interes por ta hunga un rol den e episodio aki. Insel Air Aruba for di 18 di juli a habri e ruta pa Surinam despues cu gobierno a designa e compania aki como esun cu ta cubri e ruta Aruba-Surinam. Consecuentemente a solicita derecho di aterisahe. Ariba e peticion ey, nunca nos no a haya un contesta. Segun e acuerdo cu tin entre Aruba cu Surinam, bo ta supone di haya den un corto tempo e derechonan ey, paso esey ta base di reciprocidad, mescos cu aerolinea di Surinam por baha akinan, aerolinea di akinan por baha na Surinam. Pendiente e permiso pa baha, Insel Air ta usa e opcion di hiba su pasaheronan Surinam via Corsou. Asina mes, Surinam no ta coopera. Aunke cu Corsou y Aruba a duna Insel Air Corsou espacio pa bula esaki directamente di Aruba pa Surinam, ondanks esey Surinam no ta cooperando cu esaki tampoco. E ehecutivo di Insel Air Aruba ta reconoce cu gobierno ta apoya e compania den su empeño. Gobierno sigur como pais a respalda nos den esaki tambe. Pasobra ya ta e derechonan di e pais ta esun cu ta wordo eherce. Loke mi ta comprende ta cu minister a manda carta caba pa Surinam y mustra nan riba e hecho cu mester duna espacio pa Insel Air Aruba baha na Surinam. Loke mi ta comprende ta cu te ainda no a bin un contesta claro di kico ta bay sucede di parti di Surinam. Ayera nos tabatin contacto ainda cu loke nan ta yama CASAS, ta un tipo di directie luchtvaart aya bounan, cu ta bisa nos na prome instante cu si nos a haya e derechonan di baha, aterisa na Surinam. Anto ora bo puntra nan pa si nan por mand'e pa bo, mei ora despues bo ta tende cu ah no, toch no, of mi no por mand'e. Dus cada bes e ta un storia un tiki bruha. Insel Air Aruba ta reconoce e interes local pa Surinam. Te na e punto cu lo amplia e dos vuelonan pa siman. Y nos ta wak cu tambe tin espacio pa mas tambe den futuro. Nos ta wak Surinam importante den nos planesnan cu por conecta Brasil tambe via Surinam cu Aruba. Ta pesey nos ta purba di comunica cu e autoridadnan aya bonan, pero helaas e ta hopi dificil. E compania ta pendiente di e aprobacion di autoridad di Surinam na momento cu hasta un ultimatum di minister Otmar Oduber di Transporte lo vence pronto, pero e dificultad por ta hasta debi na conflicto di interes. E ta keda dificil pa bo sa precies kico ta pasando ora cu nan no ta contesta. Loke bo por wak ta cu cierto hendenan tin mas cu un pechi bisti. Den prensa di Surinam bo ta wak un meneer Brunings ta contesta cada bes, ta reacciona cada bes pa e gobierno di Surinam. Anto e mesun meneer aki tambe ta presidente, commissaris di e compania SLM. Dus e ta mustra manera por ta tin un conflicto, un tiki di interesnan. Giovanni Muller, Noticia Anochi. Insel Air Aruba lo tin avion pa cubri e ruta pa Surinam. Ehecutivo na cabes di e compania a confirma cu pronto lo inaugura e prome Fokker 70 y prome cu fin di aña lo haya un MD-80 mas den flota. Brasil ta keda importante den e plan di expansion aki.